Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi shawˍ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 11. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a chiˇ mvuh tuˬ ve, yawˇ ve a loˍ biˇ la tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, lawˬ tehˬ tehˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ ceh loˍ ve le. Teˇ nyi le le loˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ ceh loˍ ve le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw sha tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ lawˬ tcuh laˇ ve le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, shawˉ pawꞈ g'a teꞈ tuˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon ca k'oˆ g'a ve maˇ heˆ. Shawˉ pawꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a-o. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ peuˬ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˇ la ve teꞈ chehˇ ve chi yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ htaˇ, shawˉ pawꞈ hpaꞈ nyi awˬ pon, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ pon, yaˇ co duˬ co awˬ pon maˇ lawˬ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon ceh lawˬ tcuh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ chi hk'e te lawˬ tcuh ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma dawˇ nawˇ la le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ, aˬ laˬ hk'e 40 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, feuˉ piˇ deh piˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve, teˇ nyi le le loˍ ve maˍnaˆ shiˍ caˍ piˇ ve, chi ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh ve teˇ ceuˬ, k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ lawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˍnaˆ shiˍ htaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi ceh g'awˆ tcuh ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi pon g'awˆ teh k'o luˬ-e ve, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ ce la ve, shiˉ nyi gaˬ la htaˇ, hk'awꞈ nyi htaˇ gaˬ k'o shiˉ nyi awˬ pon nyiˇ nyi pon g'awˆ teh tcuh leh, shiˉ nyi gaˬ k'o maˇ ce la-o ve, G'uiˬsha chaw teˇ nyi le le chaw yaˇ awˬ pon loˍ ve awˬ bon hk'a dehꞈ piˇ ve, shawˉ pawꞈ maˇ piˇ laˇ-o k'o, shawˉ pawꞈ awˬ ta chi hk'awꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ maˇ gaˬ sheˍ ve suhˍ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ awˬ leuˉ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ leuˉ piˇ ve htaꞈ shiˍ ve Yoˇsehꞈ chi awˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ tcuh ve pa taw, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, haꞈ shaˉ ve cuˇ leh meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh piˇ ve, chi pa taw haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te leh g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, bon ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaw co hpawˇ ha hpawˇ lo shawˍ leh, tcuhˉ kuiˬ laiˉ ceuˬ hpeuꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyiˇ taw ngaˬ hui pehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve chi, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ mawˬ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ htaˇ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ, Saint Augustine meh ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ laˬ hk'e 400 hk'awꞈ leh 500 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ laˬ hk'e teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ htaꞈ caˇ ve, shiˍ g'uiˬ htaꞈ dawˬ ve teˇ nyi le le caˇ ve ceˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve hkaoˍmonˇ chi htaꞈ chi pa taw leh, Augustine chi awˬ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ ve hkaoˍmonˇ, pawehˇ cawˬ hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve co ha caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ pon caˇ tuˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loˍ ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, ngaˬ awˬ to gaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'a shuˍ le, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ve co ha caˇ tuˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ laˬ sheˆ laˬ chehˇ ve yaꞈ shawˉ kaꞈ nawˬ hui kaˇ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, co ha awˬ pon caˇ tuˬ htaꞈ teˇ nyi le le loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ce. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to ngaˬ lehˬ co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve co ha teꞈ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 16 te leh 24 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo jawˇmawˇ yaˇ paˍ hkehˉ caˇ pawehˇ hk'e le ve hti caˇ hti dawˬ pawehˇ teˇ maˬ gu taˍ peuˬ ve, G'uiˬsha gu taˍ ve hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca kuˬ k'ai htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ pa she leh maˇ laˬ. Chi pa taw hk'a lehˬ gu taˍ peuˬ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca kuˬ tcuh leh, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo yawˇ gu taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ k'oˆ ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ ve hti caˇ hti dawˬ ve caˇ pawehˇ tehꞈ kaꞈ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve chi, yaꞈ sheh cuˇ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ yoˬ law laˇ. Maˇ heˆ law. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyi taw teˇ taw ngaˬ hui teˇ nyi le le loˍ ve caˇ tuˬ maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ, co ha ve caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi le le loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, g'aw hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ 16 ka naˉ 1 te 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ heh puiˉ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ hk'anˇ ve yoˬ. Yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, lehˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, shaˍ maˇ g'a caˇ ve, hk'anˇ ve pa taw G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ teˇ nyi le le ce la peu ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ htaꞈ ce la peu ve teˇ yanˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi pon teˇ nyi ceh g'awˆ mehˍ. Shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ g'awˆ tehꞈ. Awˬ pon awˬ leuˉ caˇ gaˇ k'oˆ leh hk'a biˇ g'awˆ paˍ kaꞈ caˇ lawˬ-e tiˉ g'a ve ceˇ. Chi hk'awꞈ lawˉ lonˉ chi hui hui g'awˆ paˍ kaꞈ caˇ lawˬ-e tiˉ g'a ve, chi hk'e chi maˇ heˆ g'awˆ g'a paˍ kaꞈ chi maˇ heˆ caˇ lawˬ dawˬ lawˬ ve ceˇ. A lawˬ lawˬ chi hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'a lawˬ-e piˇ laˇ chehˇ-aw k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi piˇ laˇ ve co ha pon caˇ tuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pon caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi pon teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ-aw tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, Alexander the Great tehꞈ k'oˆ ve maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ yawˇ maꞈ bawˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pfuhˇ-a leh maꞈ bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ hteuˇ jaˇ ceˇ, naiˇ jaˇ ceˇ. Shu bawˆ g'aˇ hk'aˇ maˇ mawˬ ve pa taw, yawˇ chi htaꞈ ma te le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu geh g'a laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ kaˬ lo ceh tiˉ hpoˆ teh leh hk'a peu-eˬ tuˉ baˬ leh te luˬ piˇ-a ve yoˬ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma luˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maꞈ ca k'awꞈ bawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ pfuhˇ-a ve hawˇ ve naˍ naˆ awˬ vuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, k'awˇ-e loꞈ-e te ca bawˆ teˇ yanˇ maꞈ k'awꞈ bawˆ g'aˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ la ve ceˇ. Awˬ, ngaˬ hui ve maꞈ poˍ lonˉ chi ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ te luˬ-a laˇ ve k'o, chaw ngaˬ hui a shaꞈ maˇ g'a shoˇ tuˬ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon te laˇ ve law tehꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ loˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ maˇ pfuhˍ laˇ gaˇ. Chi pa taw shawˉ pawˍ awˬ pon hpaꞈ nyi awˬ pon taˇ dawˇ nyi, maˇ loˍ sheˍ oˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ laˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw bon lawˬ hkawˇ chi ve lehˬ, ngaˬ hui lawˇ hpaꞈ maˇ uiˍ leh maˇ sheˉ leh puiˉ leh nyi hk'aˇ suh puiˉ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ pon kaꞈ G'uiˬsha lehˬ a yeˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ meuꞈ suh. Heh puiˉ hk'aw lo venˇ taˍ ve shiˍ yaꞈ venˇ hk'aˬ ma daꞈ le, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ yawˇ hk'e le maˇ g'a veuꞈ. Ngaˆ yehˉ teˇ hpaˍ leh suhˉ veˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e taw taw nyi haꞈ shaˉ ve k'o, nawˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yeˇ teh ve yoˬ. Bon maˍ ve bon maˍ ve a na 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 leh heuˬ jaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hkaoˍmonˇ caˍ piˇ k'oˆ ve, Peˍliˇpuˆ awˬ hpu nyiˇ ha yuˬ leh vuiˬ caꞈ k'aꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ leh maˇ g'a caˇ taˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ shiˍ-a ve, Anˍdrehˍ hk'e yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ shiˍ laˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh ve yuˬ laˬ ve, shaˍ laꞈ ceh caˇ piˇ ngaˬ hui maˇ g'a caˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ dawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, hawˉ hk'aˆ paˍ lo teˇ ngaˇ henˇ g'a caˇ tuˬ htaꞈ te taˍ ve anˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chaw awˬ hinˉ g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve anˇ tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ a yehˇ taˍ chehˇ-aw. Chaw bawˬ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, piˇ g'awˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ, chaw bawˬ tiˉ k'o awˬ kaꞈ taˇ caˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ lawˬ lawˬ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Awˬ nu shehˆ ma teˇ maˬ k'o, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha caˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi lawꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ taˇ k'oˆ sheˍ le, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi hk'a lawˬ-e cawˬ ve yoˬ. Awˬ leuˉ kaꞈ maˇ cawˬ, yawˇ kaꞈ maˇ yawˇ. Nawˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'a lawˬ-e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Nawˬ geh leuˉ k'o, chi nawˬ ve maˇ heˆ, shu mawˇ nawˬ ca yuˬ-a ve pa taw, nawˬ geh leuˉ-a ve cawˬ-a laˇ k'o lehˬ, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te. Nawˬ awˬ pon caˇ lawˬ-e leh hk'a caˇ-e yuˬ law k'o kaꞈ, shu kaꞈ hk'a bvuhˆ-e g'a caˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ, bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, shawˉ pawˍ awˬ pon, hpaꞈ nyi awˬ pon, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ pon maˇ lawˬ tcuh laˇ law le. A shaꞈ hu g'a tuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ ceh lawˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ ceh lawˬ tcuh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lawˬ tcuh laˇ ve hk'e ceh ngaˬ hui lawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve law. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, kanˉ te puiˉ tuˬ kaꞈ bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpui lawˇ hk'oˆ lo awˬ teˇ hkehˇ htaꞈ keu teh-a htaˇ, awˬ chi lehˬ nawˬ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ teˇ hkehˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ caˬ yawˇ yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ, ti mi te ve, heh te ve, ti mi awˬ hk'aw lo yawˇ hkeuꞈ hkeuꞈ laˇ laˇ te leh, meh leh k'aw leh ti leh jawꞈ leh tawˆ la ve awˬ shiˍ. Awˬ shiˍ oˇ ve teˇ pawˆ caꞈ teꞈ yehˬ hk'aw teˇ pawˆ caꞈ k'awꞈ teꞈ ve, caꞈ k'awꞈ teꞈ leh k'awꞈ tawˆ la ve caꞈ hk'a htaꞈ k'awꞈ yuˬ hawˉ leh nawˬ ca k'awꞈ vuiˬ-a ve, yuˬ hawˉ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve, teˇ pawˆ nawˬ ca vuiˬ leh nawˬ k'awꞈ g'a k'awꞈ g'a caˇ mehˆ shiˍ teˇ pawˆ nawˬ mvuhꞈ hk'u hk'aw g'a k'awꞈ keu leh k'awꞈ te ve. Chi pa taw awˬ teˇ hkehˇ g'a caˇ tuˬ k'oˆ ve chaw nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ te g'a ve maˇ heˆ. Caˉ daꞈ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ htaˇ awˬ teˇ hkehˇ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tehꞈ maˍ laˇ ve, mui caˇ paˍ k'o hk'a dehꞈ mui caˇ, ciˇ caꞈ hu caˇ paˍ ciˇ hk'a dehꞈ hu caˇ, taˇ kaˍ paˍ k'o taˇ kaˍ hk'a dehꞈ te, liꞈ maˍ paˍ k'o liꞈ hk'a dehꞈ maˍ, a suˉ yaˇ kanˉ te paˍ a suˉ yaˇ kanˉ hk'a dehꞈ te, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te, nawˬ ve kanˉ nawˬ ve heh hk'aˇ nawˬ k'awˇ hawˆ, nawˬ ve kanˉ nawˬ te-a k'o, shu ve kanˉ shu te biˇ-a k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o pawˇ daꞈ k'o ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve awˬ bon tawˆ la ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ ve bon hkawˇ k'aꞈ hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ maˇ k'oˆ lawˬ le. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve, bon lawˬ hkawˇ chi lehˬ chaw teˇ g'aˇ tiˉ lawˬ tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh hpoˆ lawˬ tuˬ ve liꞈ hkawˇ, bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui, ngaˬ htaꞈ maˇ heˆ le, ngaˬ hui k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve holistic salvation, awˬ to htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, co ha htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve co ha awˬ pon, co ha caˇ tuˬ ceh maˇ heˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ tuˬ kaꞈ piˇ laˇ ve, co ha ceh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ, awˬ to htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ taˍ peuˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ, bon maˍ hkawˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na taˍ leh, bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ lawˬ htaˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo lawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve hk'a shuˍ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui te ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi a shaꞈ hu g'a lawˬ lawˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yaꞈ nyi loˍ ve nyi ma co ha ve dawˇ sha ha lehˬ ve, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Aˉ nyi htaˇ lehˬ peuˬ taˉ peuˬ, shawˉ pawˍ lehˬ maˇ gaˬ la sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kanˉ te chehˇ ve leh liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ hawˍ yaˇ haˆ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ leh, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ la leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ pon sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ nyi ma awˬ kuˬ hkawˇ na shiˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ na nyi chehˇ ve, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'awꞈ na nyi chehˇ, venˇbaˆ yaˇ-oˬ, ngaˬ geh laˇ-oˬ. Neˇ haiˬ awˬ hawˉ lo nawˬ chehˇ htawˇ, chehˇ htawˇ, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ htaiˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha tuˬ, yawˇ te laˇ tuˬ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Awˬ e yawˇ yaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˬ k'ai ve k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ maˇ keu tehꞈ yoˬ. Neˇ haiˬ awˬ hawˉ lo nawˬ chehˇ htawˇ, chehˇ htawˇ, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ htaiˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha tuˬ, yawˇ te laˇ tuˬ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu nawˬ ve nyi ma hk'aw hk'a htaˇ kaꞈ yawˇ chehˇ taˍ ve k'o, nawˬ ve awˬ g'euˆ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ loˬ. Neˇ haiˬ awˬ hawˉ lo nawˬ chehˇ htawˇ, chehˇ htawˇ, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ htaiˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi ma ha lehˬ dawˇ sha tuˬ, yawˇ te laˇ tuˬ ngaˬ shiˍ ve